Kata selanjutnya, ngegang, yang artinya berjalan dengan kedua kaki yang agak terbuka. Tar dulu, tar dulu. Dua, take. Kata selanjutnya tempias, artinya titik-titik air yang jatuh. Jay, jay, lupa, Jay, Jay. Cebrik artinya pakaian atau lantai yang kotor. Contohnya nih. Tiga. Teh, dia lupa. Wetan tadi ingat bocah sakit katanya. Sakit, sakit apaan? Ampok tuh lah, tahu soalnya. Buset, rampok. Iya. Lah, obatin kampret, ini juga ada kampret. Buset. Habis makan kampret. Rugi-rugi. Jangan kapok. Dulu, Ger, dulu. Jadi bersih itu mah. Ya, apa gitu kampret. Take. Wah, lah di baik gua. Lu beli. Kan ini iklan ya, iklan. Masih. Ngetes dulu. Ngetes dulu. Setuju. Ya, ulang ya, siap ya. Dulu agak ketutugan artinya semua serba terpenuhi. Contohnya no. Tuh. Tuh, Ya, tuh. lumayan tuh. Tuh. Kurang lebih banyak tuh. Kurang. Cokin dia. Kalau begini mah kita ketutugan. Pasti. Lah. Ayo sikat. Lah. Sudah. Nah, kita di mana kita? Ah, lu orang mah. Gua lebih ini mah ketutugan. Ambil dulu. Ah, ketutugan gua lebih ini mah. Lah, kita di mana ini? Lu mah di sini diam-diam. Ngelecokin gua. Dua, tiga. Oncog mendatangi seseorang dengan tergesa-gesa. Oncog artinya mendatangi seseorang dengan tergesa-gesa. Contohnya, tuh. Dua, tiga. Teh, ngomong-ngomong urusan tanah kemarin, PRW gimana itu? Bicara belum itu? Nah, kan yang kemarin tuh tanah itu sebenarnya udah rapi, udah deal semua pembayaran, cuman baru DP. Rencananya kan kemarin udah diselesaikan semua tuh, udah dibayar cash. Jadi masalah komisi kita berempat, gua serahin semua ke RW. Buset deh, RW kurang ajar bener gua. Komisi apa? Komisi gua hilang ini. Gua sakit gigi ngomong. Kan kemarin gua serahin begini, tuh we atur komisi buat anak-anak tuh anak-anak kita. Jadiin. Oncok gue udah. Kalau kamu kan otak oncok gua apa teh? Ah, boleh kita Jadi, jadiin. Kalau gue ini sakit gigi ke gua mau gua oncok bae. Aduh, sakit gigi bener. Dibel artinya tanah yang menempel pada sendal. Contohnya D. Muka lu rungsep banget sih, Dit. Gua udah kayak Rungsep emang. tarangan ayam. Emang kita bangke, emang usap. Buset. Buset. Lah. Bocah yang bener apa? Nah. Woi, Hai. buset sendal lu. Hai. Eh! Buset dia. Tiba banget ya. Itu Bukan gitu. dibel lagi nih, Bedin. Lah. Oh, bawa pulang aja sana. ah. Lu udah kebangetan banget lu. Lah, lu Sekalian kaki cuci. Ngegang, yang artinya berjalan dengan kedua kaki yang agak sedikit terbuka. Contohnya, nih. Tiga. Lah, lu ngapa lu we jalan lu begitu kayak yuyu? Ini ngegang we. Tahu nih, paha gua pada sakit. Bisul. Tahu ngapa orang tahu dah. Bah, badar sih lo, ulangin. Udah. Tiga. Heh, saudara ujung-ujung. Udah pada tahu kan? Tadi kita udah bacain kata-kata Bekasi. Mudah-mudahan pada ngerti sama yang belum pada tahu kata-kata Bekasi. Dan juga buat saudara-saudara kita semua, semoga terhibur ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.